Mahirui singna matam leba kibikta thaksi khaksi ngakna chatuna mama mapa sumbai kai khumnaduna nolukna chatpa mathau tai haina MLA Thangjam Arun Kumar na phongdokre amasung Manipur ke tungi marai bak ngasi ke naha singe khutel lai haina MPCC ki member oinam romen na phongdokre Kurumjari miyeng tabiri busing taram na oksari hoji fabugi marueba pau sandong na pizari. Association for the Promotion of Meritorious Students of Chimairong, Imphal Sindana Kuntraham Suba Annual Prize Distribution Function of Meritorious Students, Artist Sportsperson of Chimairong 2025 ki Thoram, Chimairong de Leba Thangjam Bidichandra Amadi Mapapi Community Hall the Pangthokre, Thoram Adu the Wangkai SC MLA Thangjam Arun Kumar, President APMSC Dr. Sinam Subhaschandra, State Real Estate Manager Reliance Geo Infocom Limited Yumnam Rajeshwar, MBVS DMRD, DNB Radio Diagnosis Director, Babina Groups Dr. Momosa Thangjam, Scientist D and Head, Regional Sericulture Research Station, Central Cell Board, Ministry of Textile, Government of India, Dr. Sinam Sobharani, Amadi Tongan Bahiram Kya Dalekaya Sige, Mingchat Puraklava, Mahiroi, Sanaroi Amadi Artist Kya Sarup Yake, Taramasiga Mari, Renana Mamang, Sedi Singani Kunga Marida Association, Asina Lekai, Asigi Damak, Baikala Kibat Tabak Taram Sing, Sugaina, Yawa Slovenia, Amasu Fong Kibagaluina, APMS Sigi Advisor Singda, Lenyan P. Yanduna Ikai Kumnabasu Udke, Luinana, Moko Matang Tarakdava, Mahiro Singa Certificate Amadi Guest Award Kusanake, Taramasiga Mari, Renana Save Guest, when Asarup Yakiba, Wankai Sigi Emily Thangjam Arun Kumar Fondo Kibada, Association Asana Asiguma, Taram Silak Pasi Sahi Kuntra Humdu Sure, Asiguma Paring Naina, Sahi Kudingi, Satarakpa, Taramasida, Lakaya Sidagi, Matik Saba Mioikia, Tolok Paliap Tava, Silakaya Sigi, Wena Zautok Saningaine, Aikogi Kunaida, Nupi Singna, Mangdil Taduna Lakli, Nupa Singsu, Mangdil Tana Chatpa, Ngamna Bukona Se, Asiguma Taram Ama, APMSC na Pakalagba, Mahiru Sing Amadi, Atai Lamda Ladeba, Lakaya Sigi the Makta, Siliba Torang Asi, Lakaya Asigi, Mayana Puning Tagot from Toe, Mahiru Singna Su, Matam Labor Kivika, Taxi, Kasik, Ngana Satuna, Mama Mapa Sing Buikai Kumnaduna, no Lukna Satba Matau Tai, Larik Kaktanatana Laisu, Kangbusu Matau Tai, Angang Sing Larik Kaktanatana, Makoi Masama Sana, Haineva, Lambi Sports Bu Oiro, Arden Culture Bu Oiro, Asigumba Lambi Asida, Angang Sing Chatpada, Mama Mapa Sing Su, Puning Tagot from Toe, Nasigi Horok Leva, Lakaya Sigi, Mahiru Singna Apava, Asang Mami Amam Oiduna, Lakaya Asigata, Natana, Kunaya Asigat, Tabak Taram Sing that Mangdil Tan, Yauba, Ngamnaba, Honaba Matau Tai, Nasi Association Asina Siliba, Shidagi Atai Atopa, Kaya, Lakaya Sigim, Mahiru Sing Damak, Special Course Gumba Ama, Selaninge, Masida Matau Taba Mateng Pumba, Pangna Shem Sari High Kasiki award pibisda lai lai sita nattaba sports ki section khara su yawrang base yam nungaijai sisu yam phaba bangtang ni hojikti sports sisu yam professional oina chatpe yare sports ina tasena success oigraba international level da gold medal phagakpa ngamadi akoina MPSC thabada UPSC thabada thada ribu level do aduda phangakpa MCS police additional SP oinga thau phangre DSP oinga thau phange the inspector when the Pang about the time. I couldn't like Tama and Honora to the profession of Panga one of the forced the Kaida, Yamamadumba, advantage, Yama Peter sports, Pamdamangas in the guys supposed to yoke with the nurse, Tomusa, Masiam. Manipur ke tungi marai bak ngasi ke naha singi khutel lai haina MPCC ge member oinam romen na phongdokre wafamasi Imphal West ke singjamai oinam thingel da leiba masa ge yumda singjamai Youth Congress Committee na sinduna ngasi pangthoke ba Youth Induction Program na saruk yaraduna oinam romen na haikibane ngasi ge thoram aduda hanagi Manipur Pradesh Youth Congress Committee ge President N Popilal singjamai Congress Committee ge Thopubu Singh amade singjamai ge naha kya na saruk yakhe ngasi pangthoke ba Youth Induction Program ge saruk ama oina haukiba tha kharegi mamang da oinam romen ge lamjing makha da pangthokiba PM Surya Ghar Mufti Bijli Yojana gi orientation program da saruk yakiba naha sing da certificate sing yantoke romen makha tarduna Manipur ge naha sing thabak thibagi mahutta makoina atop sing bo thabak pina bhona gadabane masigi damak makoi masabu matik sabami amamam oina bhona batangai fade ngasi ge naha sing na anobo baklol kaya puthokuna khunai asibu achumba mai kai amada purakpa ngamna bhona gadabane masina samasa sige seltum amadi atai hiram kaya da awon Purapangam Gani, Amaramda, Mikal, Wiraktraba Matamasi Daksingzamai Kiendrada, Mikal Tenagani Haina, Tolok Lebusing as a Kushemge, candidate Makoi de Gay, Singzamai Miyama section, Bamatau Tai Hike.
Manipur अखोगी लाइक लाइसुदी तंबगा पांडम अमगी लोइनाना अंगांग ओरिनेदगी अचोबो जॉब अमगी तमकता आसाद लोइनाना अदुगा लाइक तमरुबा अंगांसिंदो अखोइनि तमबा सिंफमदु लोर मतुंगदा अखोइ जॉब अमा बफंगदन कंगावरुबा मयाम ngasi थोखरेबा अदुबु कंगावनरबसिंदो अदु खरम मखैदि मणिपुर गवर्नमेंटनि थबक नतना अतोपा मखोइगि सिंफम अमा पिनबगी तमकता आइना ngasi मिनिस्ट्री ऑफ स्किल मखादा स्किल इंडिया हाइबगी मखादा ngasi आइना थोले इंस्टॉलेशन हाइबा ट्रेनिंग अदु तबजाबनि मखोइ सर्टिफिकेट पाइबा सर्टिफिकेट से मनपुर खतरते सिंगबेल खतरते इंडिया को फप गुदि मक्ता सर्टिफिकेट से पाइरागा कोइ सानबा जोबो फंगदा खैगे मरुबा सर्टिफिकेट ने हाइबसे मैं लव यू India की ओइना कोऑपरेटिव सेक्टर द एडवांस स्टडीज समदे ट्रेनिंग तौनबा अहानबो ओइना सही असिदा हौदोकिबा गुजरात की आनंददा लेबा त्रिभुवन सरकारी यूनिवर्सिटी गवर्निंग बॉडी की मेंबर खलकपदा गवर्निंग काउंसिल मेंबर ऑफ नेशनल कोऑपरेटिव यूनियन ऑफ इंडिया न्यू दिल्ली ओइबगा लोइनाना चेयरपर्सन NUIC प्रोजेक्ट कोऑर्डिनेशन कमिटी मणिपुर ओइरिबी जिना पोसम मुतराम ओपगी थरम पांगथोखरे मोराम प्राइमरी कोऑपरेटिव बैंक MPCB लिमिटेड नेशनल बैंक असि कॉन्फ्रेंस हॉल दा पांगथोकिबा थरम मदुदा प्रेसिडेंट बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स MPCB Wahengbam Ranjit Singh, Vice President Board of Directors MPCB Lesangbam Hemanta Amadi facilitated Tauribi, Governing Council Member of National Cooperative Union of India, New Delhi Amasung Chairperson NUIC Project Coordination Committee, Manipur Jina Posabam na President Member Singh on Sarup Yake, Loinana, Director Singh Amasung Bank Staff Singh Sarup Yake, Yamnasana Pangtu Kiba Toramadu Dajina Posam da Sri Lang Liba Morang Primary Cooperative Bank Limited Ki Maike Dege, Mahang Nasigumba Mapam Amada Mai Pa na mapam kan mangambada asam balengan pi ama pi duna ikai kumna bu utpaga loinana taram no okay taramasiga mali lena jana posam na phongdo kibada aikoi puna magna cooperative movement sakot hanna bohonasi masi sakot hanba haibasi full dedication full integrity da thabak torba matam data purapang ngamgani aduna aikoi na salary khak phanglaga loire haiduna khalakpa tanja sing kauk thoktuna thabak dominasi ngasidi morang primary cooperative bank na hena हाना लेरंबदगी खरा हेना साखलक लिबासी मखाताना हेना फगतहनगे हाइरबदी मोमेंटम अमदा सांगनायना चतप मतंगाई फदे लोइनाना बैंकिंग सेक्टर हैंडलूम सेक्टर एग्रीकल्चर सेक्टर पुनमक अमतु ओइना पुनमिनरबा मतमदा साखतप पुरप ngamgani aduna farmer singda loan piduna paisa singhanbagi habit khanganba tangai fade loinana India gi maru oina rural area sakot han bahaibasi farmer sing mu sakot hanbani India government ke so Viksit Bharat haiduna 2047 fawgi manungda पैसा ख्वाइदे की पाइबा लेपाक ओइबा अमदि पुन्ना साखत मिनबा हाइबसिदा एखोइसु चलिबा मोमेंटम अदुदा चलगा यावना बहोना होगदबनि हाइखे cooperative movement ख्वाइदगी सोनबा जगह हाइना लौरिबा नॉर्थ ईस्ट दगीगा लोखत पिरपा काइसे अदो आइना मतम पुनमक्तसु आई ममांगदसु हाइजै आई क्रेडिट of my dedication hai tare farmer myam siga to minaraga thabok to rakko myam sidagi I di ngasai success I di recognition given by the government say I di already I dedicated to the farmers Tungda Banking Laws and State Cooperative Acts and Rule Habits da Namit Humni Sumna Chatarakiba Orientation Program Ama Loisan Megi Tormama Supang Choke da Moirang Primary Cooperative Bank National Chatarakiba Orientation Program Sigi Resource Person Oina Deputy General Manager Manipur State Cooperative Bank Angoba Chatariba Trophy Asida Saruk Yakiba Singda Wangang Ke Numit mangani suma chatharakpa ibudo margin expo 2025 ngasi mapung fana loisin khre tha asigi taruktagi hauduna Center for Research on Environmental Development create amadi Notice Women Entrepreneurs Association Manipur State na sinduna pangthurakpa ibudo margin expo 2025 loisin bagi thoram amang asi hangang deleba margin polo tourism complex ta pangthokre thoram adu Joint Secretary Education School amadi Director Mitek oina thau puriba Dr. A Singkai Khomba Meitai create ki President Fairozam Arza Barta Amadi, Ibudo Margin Kubam Kanbalup Hangangi, Secretary Sanozam Tondang, NEWEA Manipur Saptoski President, Kangabam Bizaya Sanu Yauna Miwekan Saru Yake, Taramaduga Marilena Dr. A, Singlen Komba Maintain High, State Asida Hosik Wediba Confliction Maram Orega, State Asigastan Midlonda, Yama Sawan Setting Amapi Matamasida create Amadi, NEWEA Manipur Sapton Shinduna, Lambda Masida Ladiba, Weavers Artisan Amadi, Entrepreneurs Singna Puto bagi tabak sa thariba sing miyam da unaba amadi yuanabagi ibodo margin
Expo gi khutangda pideba asi yamna aphaba amadi thagatningai oiba khongthang amani state asida leidiba angang mahiroi singdegi hauraga mipum khudimak hiram ama natragana hiram amada haitho singthoba ngaktana oidi school curriculum da textbook tamba khaktana natana mahiroi singge talent khangduknaba akanaba thorang ama paikat pasida lamdam asige mahiroi singge yamna kanaba oidi education ski maikai degesu matam gi oiba exhibition expo sing puthokduna Mahiroi Singhe talent uthokpa ngamnaba thorang kaya paikhatle Mission for Economic Empowerment of Traditional Artisans and Craftsmen mitak alandamasigi craftsmen amadi artisans sing oiba sakot thorangi oiba thabak thoram kaya paikhatle artisans singna poning hanthaba leitana hona biraga lam asida masak thokpa miyoi ama oina bhonasi award pa tawhanningba leragasu punna tanasi punna sakotna bhonasi haina mitak ke director su oiriba Dr. A Singlen Khom Maitai na phungdoke Ministry of MSME ge miyang makha da pangthokpa ibudo expo asida lamdam asida leiriba weavers amadi artisans amadi entrepreneurs sing oiba stall humfu hangduna makoina putholiba products sing miyam da utna bage tanza ama pikhibane Yengzabasida, Akogi state sings the Pitoraka qualities, Watan and labor, Nupada Oro, Nupida Oro, Satan Harunda Oro, Hansing the Oro, Naharon sing the Oro, Adamang the Haidana Kale, Masi Expo, Sugumba, Akogi, Great Amazon, Nevana, Sinbi River Expo 2025, Vodo Marzingi, Sumba, Masaikona Sita, Sinbi River say, Magi platform, Magi contribution, so case down Magi area, Pivani Hana, the singer Lobje. Siri Govindaji Temple ki hozam mamangda sanga thongba yolam le hainas Siri Govindaji Temple board ke section officer M Barisna social media da thagala ki buwafum ge matang da sana konung leka yi club amadi mera pai bilum na sengdorokle meyamna lan u ki ya buwafam asi social media da thagat ringai gi manguina na thodogo si matokaran na thokpono haibi gi matang da lekai meyam ga khanabagi khudong saba piram labadi hena pharamgada bani haina palace compound youth club ke president tourism Rajendra na pian da phongdorokle Baris ki wafam asige mari rena club asige sanglen da pangtho ki ba mifam da saruk yaraduna president Rajendra na phongdo ki bada social media post asi hek thengna baga lekai miyam na mawfam wafam asi asumbara haina laifam lena sigi akoi bada thiruba matam da thengna khide thodok adu laifam lena sigi lambi da phawduna chatpada sanga athongba yonba gari thengna badagi oramba yai haina lowi irang phatringai charak asta lekai miyam na lana khana khiba yaba amadi laifam lena sigi mingchat thigadaba thabak tobiganu loina sanga athongba yonba gari sing laifam lena sigi akoi bada khambiganu haina mahangna phongdoke nakalamorom da mifam adu saruk yakiba sana konung mera pai bilup ke secretary y ibe yaimana phongdoki bada buwari ga sagona duna lakraba laifam len kaya leidiba sana konung asigi akoi bada lekai asigi miyamna sanga yonbagum uhanba tobiganu maitai amadi gaura lining chatpusingi maru oiba laifam len kaya leidiba mafam asida lisang sina sanga yonba thingduna lakle tawsu tawde haina mahangna phongdoke Lisang sina lekai sigi lei dei ba mayam si ang lei talai la thija dana no magi sara tali ba mayam che khajik no magi hingna ba hona ba lampham da phami ba hotel mayam che chahi kuira jani se kari ko mi sanga gi thabak se toba ya de na kan na su thinga ka su lak chai adu ga tok su to hon jadi suguma mayam da badna mama khak lak ba adigi amuk su mafam si da Maitai gi oiro Hindu gi oiro athauba laifam ne ba leise si khangna khoina Govindagi sahi amagi thorokpa thoram mayam se lisang sina sahi amagi lai ba khu thoram kudi mak chi yaw ga la pa khoise yamna ikai ningai oi ba yamna wa kari no khoina tawri ba sibo punamak se ari embo oire ge oina khalu ba de am thangoi da sungai jate aduna ngasi di hujikti sugumba mayam tawbi rei ba lai ba kharasina khoise badnam ama leirak ba se haidi moigi flying kanu yuan ba singje amugana laifam kaya da sumba itabak se tawbi ganu Hauji Pong Marakthana Temba break Amalomina say. Matamgi nungsit nungsa amadi ayinga sana maram moiraga lok tungba amadi kubana singba tatana thohali pumna magsibu kudak ta phanba ngamlaba Capidon cup syrup 100% herbal product ni lok khubada natana nakmahi chelaba amadi khangnau mareng chatlaga lok kangkhu khuraba Capidon cup syrup thakpiu Capidon cup syrup honglakliba punsigi lambi sida araiba chaba yaba makhai sasinari adone hidak langthak kayama sadaba yarakte sasilliba singduna adomgi liver da kayam sokhalli khangbibra
liver nabu soklaba chaning thakning ba phawdaba puk nungai taba khong hamba nungai raktaba amadi kuchu kumen senghallakti khuding maksibu ngakthok ke hairabadi Jolip 100% natural syrup amadi capsule Jolip 100% natural syrup and capsule Break itungda makhataba powder Manipur State Rural Livelihood Mission na Rural Development and Panchayati Raj Command of Manipur ki makha the village level federation kaya siamna nupi singbo ahen masakti piduna sakorpa kunai ama ohenna ba sangsil ba khongthang isrok ama oina Bishnupur city block ki makha da leba block mission management unit Department of RD and PR government of Manipur ki makha da poverty alleviation with women's empowerment haiba theme da thanga SC ge kha thenungai gram panchayat ki thangalawai khulgi self help group tara na siam ki ba Langambi Village Level Federation na safung ki basahi ani mapung farapagi ahan anniversary gi thoram galoina Meritorious Award cum felicitation gi thoram pangthokre Langambi VLF na sinna thangalawai mamang lekai community hall pangthok thoram maduda thanga SC gi MLT Robindro Khathenungai GP Administrative Committee gi Chairman N Ramananda MSR LM Block Mission Management Unit Bishnupur City Block ki Cluster Coordinator Salam Bikram Amade atai masak na bamioi kya na thoram pusing wena saruk yakhe tharwi saruk ama oina BLF asina kuanba manungda leiba chatkeba sahida Manipur board amade council laba class 10 amade 12 ki examination da mark akhwaidi gi wangna phangna pass tarok laba mahiroi ahum khangatuna BLF ki makai de guest award sinkusen nakhi loinana thangalawai khulasi dagi Indian women football team da senior player oina saruk yaribe housing na Gokulam FC Kerala da sanari ba SM Rosa Devi amade Kalika MS Kolkata da senior player oina sanariba footballer Ningthozam Vidyananda anibo BLF asigi makai dige asam khudul amade case award sing pidina puning thagwat ke ngasi ge chief guest oina saruk yake be MLT Robendro ge makai dige mahiroi ahum amade international footballer anida lupali simanga manga ma ke makai dige pidina puning thagwat ke MLT Robendro na chief guest ki warol pidaduna hai karigumba diket kharagi mamangda MSR LM asi saphong lamba tholabade aikoi ge semilonda kumang yama sauksinba Manipur ama gane haiduna political gamari leinaba miyoi singna semba shal hal group ta nupi members singna khankiba wakal de thado ningi haina appeal tobaga luin thado hani habigi appeal tobaga luin na BLF sigi vulnerable revolving fund oina BLF asida lupa lak amasu MLA na BLF ki members singda matyang oina khusin namki Tungda 15 August Indian Independence Day na lapaga mari lenena India ge ningtambagi masu ahumge fidal thang LC ge yumthong khudingda TLC ningtambagi harau nungaiba phongdoklasi haiba paujil puba Indian National Flag paiduna thangalawai mamang laikai gi akoibada MLT Robindro na lusinguna tiranga rally amasu satke Netaji Memorial Club na sinuna club asna kon ba mafam singda bosem amadi kosem na loba class 10 amadi class 12 da mark wang na phangduna mai palaba mahiro sing khudal potam dina ikai kumna utkre khorai kongpal thobang dong laikai dalaiba club asida pangthoba thoram taram opagi thoram aduda khorai kendagi MLT khorai kendagi MLA L Susindro Netaji Memorial Club ke president Ramananda Sarimsa hanagi president Laitam Sarat amade Kurai Singangbam Leka Jila Parisat member Yumkaibam Toy Maitaina Singbana Maru Abamio Singwena Sarup Yake MLA L Susindrona class 10 amadi class 12 ke Parikada Mai Palaba Mahiru Singh da Asamba Kudolpo Singh Pidun Ikai Kumnab Utke Taramasiga Mari Lenana MLA L Susindrona Haikibada Tabak Ama Toge Kanma Matamda Wakal Samara Kantaraga Togudabane Ngahaki Oeva Aningba Apambana Tungkoiba Tabak Pangtopada Koro Tanghali Haike Kurai kendrigi manungsana leideba tensit road mapung fana semgonaba thorang toriba asina takhel lambi asida solution toriba miyam da khudong sagadori beni haina mahangna phongdokhe apoi de mi mena bo chicken ni dukan hangena chicken dukan ma hangne sangko ko hangena sangko ko da wa hangne ma phong de yen thong de je sarkar ki tolo sin de yam da mangjing tha da sapding mo ira nai partner bi hinna na bo apoi lambi ji bu ta Madugi, Potra, Apoi, Kendra Manuza, Labor Man, what are you getting a point? But again, some percentage got the Togena, Apoi, Plan to Germany. Youth Organization Sporting Club Kurana Sununa Handak Pangtokiba class 10 amadi class 12 the Mai Palaba Mahirose Yauna
Sana Konabagi, Lambda Tredo, Hendopa Mana Panglaba, Club Asigi, Akwebada Ladiba, Sanaro Sing Opagi Toram, Kurai Popular High School Ground, the Liba, YOFC, Basketball Ground, the Pangto Kre, Toram Aduda, Saibo Hospital, Kurai, Managing Director, Dr. Angangom Indra Kumar, YOFC President Dr. K. Surjit Amasung PSEDG, Under Secretary NZ Zogendra Kuman Susarup Yake, Toram Asiga Mali and Dr. Indra Kumar Haikibada, Afaba Mahiroi Amadi Sanaro Singbo, Opi Bahibasi Club Asigi, Afaba Kongtangni, Horokeba Mahiroi Amadi Sanaro Singbo. Asum Mamaika de Lamzing Vidona, Kunagi, Mating Leba, me, Wena Bohona Bigadavane, Loinana, Tungda Apaba, Wedaknaba, Mahiri Amadisan Rusing Nasu, Pandamamagi Maka, the Honaba Sange, Matiksana, me, Wadaba, Tungda, Kunagi Yafanaba, Tabak Tagudavani, Matamadu Isana, Honakibagi, Mahi Pangba, Namgani Hainafong Doke. Ahing tungdagi pajarakpa mamanari kaya langing ida makoina kaamadu tuminna paragan leba ahing da electric light so candle thalaga light parakpa angangsing makoi wada zamani oiba mahedo ado aikoina acknowledge the oina makoi felicitate tawni aduga tasena hada YOS gi organizing committee aduga president bu haningai letika thakase marami makoi sibu masak khangbi ba haibase masi aikoigi tawda yatra ithaubi. Northern Students Club Kundrak Pam Sununa Tongan exam sing Damikok Tonglakra Mahiro Singh Puning Chokot Pagi Taram Kundrak Pam the Lebalaning Tok Panganba Community Hall the Pangtokre Taramaju the Presidency College Modbunge Zoology Department ki head Associate Professor Lasam Karon Sandra and CSK Advisor Maibam Kunje, PWD Retired Executive Engineer Yumnam Ajit Kumar Singman Sarup Yake, Taramaju the MU the Naloba MA Exam 2025 Ancient History and Archaeology the Gold Medal Laura Kraba, Nandita Lasham Amade Kosem Nat Loba Class Sahi as a Class 12 Exam the 18 Position Tarakrabi, Anelita Lasham Yauna Class 10 Amade 12 Exam the My Palgalava Mahiru Singh OK. Green Manipur Green Morang Haiba Pandamda Friendship Organization Morangna Morangi Akoibada Usara Kaya Thabagi Satarakba Tharumgi Maka Satarak Poing Asiso Morang College Campus the Usara Sam Hena Thakre Friendship Organization Morang Bishnupur Forest Division Amade Internal Quality Assurance Cell IQAC Morang College Kapuna Kusan Maduna Chatakeba Usara Thaba Duga Mari Lenana Friendship Organization Morangi Secretary Hemam Deviana Pundo Kibada Housing Matamda Maliamda Honok de Bainga Sasigi Kalkarak Pasuna Tungda Hagolak de Bamul Singda Asoba Chaiting Ama Tianagadava Adukar the Orabasu Koknabagi Wakalol the Green Manipur Green Morang Haiba Pandam the Usara Thabasi Mamang Tadigi Ibudo Tangzi Morangi Like all the Gi Haudo Kibane Taribo Usara Sing Asi Thaba Kaknatana Usara Sing Asi Hingana Basu Friendship Organization Asigi Mioi Mangana Sabatim na Hapta Wena Yang Singani Haike Mana Makata Duna Friendship Organization Namarangda Ladybug School Sing the Class 12 Tamba Mairo Sing the Makta September Thade Awareness Program Ama Pangtokana Manipurgi Maming Ladaba Social Activists and Resource Person Sing Interaction Taunaba Program Amasu Silagani Friendship Organization Moirangna Honorable Tabak Tharam Sing Asi Miam Nasu Mateng Pangbiu Haike Friendship Organization na uthaba khaktana tana Moirang lamdam sida leiriba haugalaliba naha sing amadi satra satri singda anoba mangal gi lamjing ama semgat nabagi damaktasu koi thaurang tawjari thariba u asi koi thaba khaktana chade u sing asi hinghananaba hapta khuiding gi roster semaga member manga na saraga ising chaibni check tawbuni khangde koi khatan hona jagi gani Lagdaba Agastara Hum to the Pangtokoriba, Atobo Singe, Nimitke, Mangwena Padma Ratna, English School Kaksingi Eco Club Nasinuna, Kongzongwar Memorial Complex Samasung, Santai Natural Park and Roda Lam to Sengdokpa, Winena Usra Tabiki Taram Pangtokre, Taramadu the Scholasigi Principal, Toxom Z10 Eco Club Key Teacher Insas, Naurem Ibosana Yauna, Maria Bamu Singna Sarup Yaki, Bogalina Mahiru Sing Sarup Yaki, Nakalamuramda Petros Day, Amasung Independence Day, Taronga Mari Lenena, Kaksing Municipal Council Naso Sinduna, Kaksing District Headquarters DC Road Lam to Sengdokre, Taramadu the Council of Sigi Sanitary Inspector Marangtem Governor Amadi Sanitary Workers in Sarup Yaki. Manipur Saita Parisad ke Sanget Bhushan Award Saisakpa Tongam Ibosoge Audio Cassette Kontang Yaina Ngasi Manipur Press Club ke Tangjing Holder release Tokre Taramadu the Film for Manipur ge Chairman Kangenpam Kolesor Gitanzali ke President N Tombi Sargam ke President M Dhananjoy Amadi Artist Kyan Sarup Yake Tongam Iboso All India Radio Infal Amadi DDK ge Approved Artist Amasune Saisakpa Asigi
ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯐꯣꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯁꯩꯁꯤꯡ ꯌꯥꯎꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯁꯩꯁꯤꯡ ꯈꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯒ ꯇꯨꯡ ꯀꯣꯏꯅ ꯂꯩꯍꯧꯅꯕ ꯄꯨꯟꯅ ꯏꯁꯩ ꯅꯤꯐꯨ ꯉꯁꯤ ꯐꯣꯡꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯤꯂꯝ ꯐꯣꯔꯝ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯁꯤꯗꯦꯟꯠ ꯀꯥꯡꯌꯦꯟꯕꯝ ꯀꯨꯂꯦꯁ꯭ꯋꯔꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤ Thongam Ibocho Seshakpa Magi Ariba Isai Mayam Komjel Laga Ngasise Masana Hingida Archival Meteroina Tanamnaba Marakana Honazadana Isai Komjan Taselaga Tamamnaba released away functioning Thongam Ibocho Vise Radiogi Kalakar Amani Masak Naiba Aduga Manipuri Samaja Sida Maming Lairaba Mayamna Pamnaba Seshakwa Sing Mangasu Amani Magi Unshisida Apaba Noaya Pava Amasum Mai Papo or Sunaina in the message Vizari. India Lenga ke Ministry of Culture ki makada grantee organization tama oina Nimita Devi Nitya Ashram ge tranipan suba mapo kumon ge mari lenana ashram osige mahero singe tongan tongan ba jagoi gupegi tharam ama lamboi khonang khong de leba Manipur jagoi maruki auditorium da pangthokre tharam adu da MLA kunjake sona Manipur si tongan tongan ma furu kuntra mangana khunda duna leba lepak ama oibana mini India ni haibada haiman mathok loi asigumba asige tongan tongan ba culture chanabi fejet chakset laijaw furup na khunda ba orbusu thamoida ama nungsiba leibana inga singa leba lepak ama oiribani adubo haukiba sahi khara asida lamdam asida thoga ningdaba thodok tholiba asisu matamgi matung ina santi handilaktuna hanugumna nungsi sanan leiba ngamlakhini haibuk thajaba lei haike Uji sumber organization toiga motos general generation ko sumber is best way of living together machine motos is see brand new right ya falsafa ko shi le ko lo meto kana na sampai ko le sa ko pambi yelo sa le ko lo meto ni na pula ko na ko pa le ni ya ko shi akom Hauzilo Shalakpada Maru Bapa Amukahana Mahiro Singna Matam Leva Kibika Taxi Kasi Ngakna Satuna Mama Pasibu Kai Kumnaduna Nolukna Satpa Matongzai Hane MLA Tangdam Arun Kumana Fongdokre Amasung Manipur ke Tungi Marai Bangasi ke Nahasing Kudalai Hane MPCC ke member Wenam Romen Fongdokre Hauji Fabu da Am-Istv na saludro fa matang aswa detention jari minyang tabdi mayam puna mapusu amuka na kurum jari